Nong twi rok hamjakmani oro kok bujiya, lam bujiya. Bo bai yo. Ko anji bo rwngya. Bo bujiya wng tongkha bo. Kok borok bo rwngya. Bujiya wng tongkha bujiya. Hindi athar pathar sama bo siya. Bidu rok bahai wngjak bai kha. Kok bujiya bai kok sama matha gorom khlai khip kanu. Bahai rok wngjak bai khe norok. Ih, mui maising rok nai bai di. Wo dite, dite he. Itu wo dite he. Ki bolte? Nani hinwi se ang ba. Chocolate rok se chari mangla kha. Khaida. Khobor kaham, phung kaham, jotono no. Sari bo kaham, nai ni, nini aunty tamo wngwi tong ko. Nini aunty tamo wngwi tong ko. Ai, ai, ta he. Ma bai gar ke. Nai di. Arai kya? Hadi koira dita he. Ayo. Durum daram koira. Ai, sabai jini kok so nai di ko. Ai, sabai jini kok so. Hadi ko. Shadi koira dita he. Amra Tripura rajya ate he. Durum daram koira di, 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 nadi ko tam khai tong ang tini vlog suru khai ani tongma se. Mane o time o suru khai ani tongma se. Abo se. Ani mar khe kok sai tong ko ba. Tumi to bahut sundur. O. Sundur lagte he. Ni mobile rom de ko. Aye song khai ni. Sundur lagte he, bahut sundur. Khwnai tong di. Amra hedige aile durum daram koira shadi koira dite he. O. Aunty, dekho, dekho, idhar dekho. Aunty. Tam salai kok sai tong lai borok hadi ko. Kok salai tong lai. Arunachali. Arunachali borok bai kok sai tongo bo. Acha he, ayo. Hindi bujhte he na do. Bisi bala koira. Bala koira Hindi bujhte he na. Khwnai sing tong di, khwnai sing tong. Te kut kok sayang. Nwng kwbangma lama twi nini pocket ni rang kwchajakya wngwi tongkhana, phiyaba omo wngkha 1xBet. O 1xBet twi nini ajimungno teibo kwbangma khlai mano. 1xBet wngkha belai sinimung manjak kaisa game crash tei white lines bet. 1xBet application twi nwngbo rang jitiwi manai, phiyaba tabuk Asia Cup cholina naio. Omo bo haino kaisa belaino sujuk kaham nwng rang jitiwi manani bagwi. Omorokno karwibo o application o teibo kaham kaham 1x game tongo rang jitiwi manani bagwi. Crash, Lucky Wheel, Andar Bahar, Roulette, akorok. Tei kaisa kok abo wngkha ani subscribers rokni bagwi, norok tomungno ani promo code no use khlaikha hwnkhe norokni first deposit o norok 26,000 ni bonus manwi mannai. Haikhe omo kaham ya diba? Haikhe je borok obono poito khlaio, binini mwnwimung kupulung wngnai. Bujhte he na? Aunty, oh. Aunty, jara pan khao, pan mat khao. Pan, se kita khaite thakbo. Kita khaya thakbo, pan na khaile. Telephone khai tongkha. Mai mobile log log tikha batao. Nadi ko. Kok samani o juluk, hwnkhe ang bo kisa twi naimani mwktwi thangya, hwnkhe video edit khai tong tabui komo. Omo ang video edit khaibai, miya ang khaibai na tongma si kok, khaibai ani bagwi tini khaima tong phika. Tamo? Iko tamo? Hello, iko tamo, ai bo hello. Thangka tabuk chwrai nini. Aunty. Bo phaliya hamle, rani sim se kalang hamle. Telephone koite he. Amar bakta laga. Hindi sabo bo, Hindi. Tonde. Hindi po apa se bini. Than korte he ne? Than korte he. Bujhte he na? Bujhte he na? Tulte he. Video ektu, video ektu tulte he. Video. YouTuber nai chari. YouTuber. Ei, YouTube dite, dite he. YouTube dite he. Nwng bai kok samani sai sidi. Tuma loge kotha koise nei da YouTube lage. Bangla sai, sai sai. Bangla pun chari ta. Sate oisa. YouTube lage dibo. Tuma loge kotha koise me. Oi. Kotha koise me. Kothe koise be pho. Abo. Kun bujiya ta chupchap wng tong sa twi. Kun bujiya. Kun bujiya chupchap wng tong. Tiro. Kun pan bujiya hai chupchap wng tong bin bo. Ki? Oi, video tulta hai. Vlog korta hai. Vlog, vlog korte hai. Hoi nini mwkhang phunuk ta. Vlog korte hai, vlog. YouTube lagai dimu. YouTube mein dal dunga ni sadi. Oh, YouTube mein dal dungi dinte hai. Oh, bhai. YouTube dalte hai, dal dungi. Cha ke kok sama. Tui ko. Ang terus. Buji jaya ta no. Buji jaya, chupchap wng tong jute. Khai khna rai poti da. Bono. आपको ब्लॉग में ले रहा हूँ, ऐसा बोल रहा है मामी। Bihar ro kita khaibo? Ki bolte? Mwkhang kosok ke tai. Ki bolte? Ki khaya thakbo? आपको असमीज नहीं आता है क्या? Pan na khaile moida jaibo do. Assamese. भात खाओ। Tamni chadi hino. Koita chadi hino aswk? Kita korbo khaya oi ba acha he. Ki korongi? Ni khusui ida. Bua, ida le bua. Ida le khusui, ida le bua. Bua. Khusui. Bukung. Bukung, bukung. Bukung, kon. Ni, bukung. Jing jing, chinta ho chini. Bokhorok jing jing. Bokhorok jing jing. Chinta hobe. Na korte. Side te. Pathar ke. Bujhte hai na? Ki, kya kore? Bujhte hai na kya kore? Bujhe hai na le thak. Boye thak. Chup koira. Bujhe na. বুজি পোৱাই নাই আপুনি কি কৈ আছে। সে কিতা কইব? তোমার কথা বুঝে না, আমার কথা বুঝে না। না পারলে থাক, না পারলে বুঝে না। Nong tirung hamjak mani oro kok bujiya, lam bujiya. Oh, bhai, oh. Amon te aram ta. Kok bujiya rok bai hamjak mani kun lab kwrwi. Rwlai tong, rwlai. Grugarak, grugarak kawai si. Bujiya rok bai. Rwlai tong. Thangka ang buku sakhurno thangka. Ang kok bujiya roi tong mangla. Wah. Tabo? Kok bujiya roi tong mangla. Oh. Tirung da hamjak songman. Oh. Tam rok ri chai to kadari bo. Jamatia rok bai phano chao. Jamatia le sini borok sing ke. Kok bujiya nala bangla bujiya, mung pun borok su haja. Borok khaya le. Oh. Ko anji burung ya. Bo bujiya wng tongkha bo. Ko borok burung ya. Bujiya wng tongkha bujiya. Hindi athar pathar sama bo siya. Hwnkhe nwng tei tamo kok sani kisa? Omo munchu khaiya, haikhe saima kha. Oi, oi. Munchu khaiya di ba. Buji khe buphai rwphai di. Boni kok se bong ba kok no maya kha baking sino Bangla phone buji di ta. Hwnkhe. Hwnkhe? Hindi bo buji khaiya po, kiya korok behi po. Tongdi nwng. Aro chok chok kha. Ready bo. Buji ang tanya tongdi nwng aro asugwi bukung rok tangwi mwnwi sini. Kwpal rok tangwi chinta wngjagwi. Ki chinta, ki chinta. A chinta sung se buji ang kha tang khanya. Boyes koto ni sungla bono? Boyes korte he. Oi. Boyes koto? Oi. কোন বছর হইছে? क्या बोला aunty? কয় বছর? Au buji ukla. Aunty क्या बोलते? Penjorosa. 99 क्या है? 19 bosor po. 19 bosor. Tiro bai bwswk kutuk kok ma sa bo tong manai. 25 bosoro. Yang. Hwnkhe mai rok nwng hamsuk song manglak? Manglak, kok buchi rok buchiya. Thutung rok bai. Thutung, thutung rok ja kok buchiya ni se. Thutung rok bai chakha tong na. Phala chaya rok ba. Jata kotugwi hai bono. Ngo bidi tona nang. Ya mo rose diba. Toni rwkha. Tong sitok. Kok buchiya lam buchiya bokhe rok hamjak yang. Ui. Bwrwi naithok kono bisi rosajak liya. Kok buchiya o. Duro. Bangla phone buchina nang le, Bangla song se buchiya ko. Kok sada ko. Bangla buchiya khe suya khe bokun borok daro. Robok, robok. Robok se borok. Than kisa guri vlog khai tu phai jang bai rogo. Yang borok khai tong nai. Thani do. Tini video bahai nangjak ba kherok ni khai tu phai thani. Oro tong ano biyang sabana ro swi tong nyane. Rok bahai wngjak bai kha. Video rok bahai. Video rok bahai wngjak bai kha no. Ayo, kasi kok bujiya bai kok samang matha gorom khlai khibka nu. Ko, tisajak. Bahai rok wngjak bai khe norok, mui maising rok nai bai di. Mui maising, mui maising se nukya iko mui maising. Oi. Mui maising. Bo khe wansugwi tongkha na. O ma nini bwskang se kao, nini mwkhang se kao. Hwnkhe biyang mui maising nai. Mui maising. Hwnkhe tabuk yang guri rwdi. Mwkhang kham. Mwkhang sidi. Aswk rai yang twi tongmani. Aswk ui. Tamai khikorok sak ba. Tu khikorok sak rwtrugo. Bo tini Hindi bai kok sawi Arunachal ni borok bai kok samani, a bini subscriber no. Hwnkhe bono rwchajagwi phone khaimani ta. Hwnkhe abo to phone khaimang tongo bo, emne chwngbo phone khai kok salaio. Hwnkhe bai nangjakha po, hwnkhe tei tam sanai ne. Hindi bai Bangla bai thuruk, Kokborok bai khe sai khwna rwkha ta se bujiya bo. Boda borok. Hai kutuk suka haino. Borok ya borok. Nukha na norok. Boktirong twi tongmang lang. Oh. Hamjakna kwlai khe. Hamjakna kwlai khe. Abono twi tongma yang kha, abono ang kutuk mang laka sari khe. Oh. Abon chanai dila, abon chanai. Je kunu kok khai je. Oh, hai je rwnani bolo ano thutung thatang bui rwkha ta. Oh. Ano tamo hwn hwnwi bono buni kok busi bo joli tongano ang le kutung tongano khe. Jol jengin tonir khana gino. Jol jol jakha. Bo. Buni ang matha kharap bo ya da ba. Ui. Oke, ton sile tini video no. Ni oron mwthak si. Hello friends. Sari kaham jotono no haino hai hwnkhe tini haino phai sok paijak iko Nagadola hwnmani ah jaga o. Hwnkhe o jaga o iko chikon sarok tam jani yapharna hinwi khobor kaisa rw saimaya hai nwng tam khai tongsa kaham tongno ha? He? Twi cycle chawng na no? Ni tula. Ni kema rwng di. Rwng di. Bai bwswk sa se kum nai di. Borok ma bejo aswng khana. Mang rang rok tubjaya ma kharma sao. Ni cycle twi kharsinai. Borok ano yago gift rwnai mane bujta ka ang. Bejo tongo. Norok tamo saiya bai da. Bejo tongo, season to choli tongo wngkha ba. Hai da. Tar bai si khai rwnai yago. Hode re phaida ko. Ake budu bai rwan do dara. Do je se phone ro hada ko. Kono hade ani cycle kwtal. Oi, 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 brake ri se, oi, oi, o, brake ri se, oh my, oh, oh. Brake ri se, ble. Abo shoot khaina tongo, hai phano ani yago bo silai tongo, handmade. Hey, mere paas bhi banduk hai. Idhar dekho. Oi, nini samla. Kere bai chalwi tongma tabuk. Ma. Tabuk mangso thepwi tongo khe kaisa borok jaga phano lori miya. Rinai norok ano. Ang rang suk je ble. Ang rang suk je le norok. Tam je gift rwna hwnkha ang ba manani hinwi se ang ba. Chocolate rok se chari manglakha. Phaida ko. Chocolate se chari manglakha. O rakhi, o rakhi ko kan rwjaknani bagwi ani gori bo nosto wng thangkha miya. Aboni bagwi tei ko duita duita sabnai sing tabuk. Tini lama malai bo kanwi rohorjakha. Khulumma paikha ta. Ko video ta sak. Khep khep wngjago ang. Nongni mwkhang chagila. Nini babu songolo repeat jangna sini. Yago sing se. Hwnkhe belai hambai mwnai songno. Aswk hamjak murungno kisa khe nai siwan hai phano. Belai hambai. Eko borok ano mo rwkha po tam hwn kamo rakhi. Belai hambai. Hwnkhe ang borokno kunu rwna muchungya. Khulumbai di hade ashirbad no nakhe dade. Da ko hamari kuplung khlai di norokno. Oke, sokpai kha, hai sini. Haino nogo sokpai kha tabuk, hwnkhe tini ni vlog o jaga no mwthangna muchung kha, hwnkhe ama tini nwng bahai ma tongkha sari. Tini to aswk nwng se vlog khai suo, ang jora manliya. Tini ang editing rok khai tongkha, aboni bagwi salo editing ma khaikha kisa. Ang pore hwnkhe time kwrwi kha ani. Video upload khaina sudu kisa sarigo se video upload ma khaisa, tamni khe ang sairogo aswk video upload khai khe ase, hwnkhe norokno to kok rwjak 1 tarik simi kisa regular vlog khainani ang chaitoknai, abo bo Kokborok bai hinwi nai khe. Hwnkhe abono bahai nangjak bai kha, please comment khlai di, hai da. Nai bai di, ang khlaimani. Nwng khna haino khe phiri ta. Khlai ta. Hai da. Hwnkhe chwng tabuk daily sal brum brum vlog rwnani bagwi chaitoknai. Norok tomungno hamjagwi chwngno naikha hwnkhe ba amano chajagwi naikha, ano chajagwi naikha hwnkhe ba belai khusi wngnai chwng tei belai chajaknai. Tamni hwnkhe chwng khlaio norokni hamjakmung mana bagwi. Norok skip phano khaithani, hai phano waisa click khainai khe dara kaham da tong hwnwi phano swngkha hwnkhe nana kaham da tong. Belai kha srango tei belai tongthogo. Jara ano subscribe khaijak rokni bagwi ang o kok sai tongo. Hwnkhe belai hambai, tinini o vlog orono mwthangna muchungkha. Hwnkhe chwng tabuk mairok chawi yakwi chwng thusinai, ko tabuk baisi tongo 8. Ego 8, nok rok kichik kwplang tongbai kha. Omorok naithang siri kisa, omorok khainai kwrwi kha. Nok rok hai lila khai sini haino. Hwnkhe tini ama Arunachali, bini subscriber sabo, bini subscriber tini khe mane kwrwngwi nai khe chwng bai rosajagwi ama bai kok sana hinwi nai khe samani. Belaino oko balokha, bo bai kok sama tong hwnkhe friendly se haino kok salaio tongo, hwnkhe tini khe ama bai kok sa, ama bai kok sa waisu waisu hai phano tini khe kwbang kok salaikha borok, hwnkhe bahai nangjakha obo kisa comment khaidi, hwnkhe belai kok sakana. Hor kaham, phung kaham, sari kaham, tata, bye bye. Paini swkang o kokno khwnai nagra di, o kok wngkha belai nangmani, abo wngkha thaichungo ang je app ni twi norokno samani, abo twi norok kwbangma rang ajui mana hai wng manai hinwi nai khe. Phiyaba ang sanani muchungo, aborok thwngtani norok kwbangma jwngjal phai mano, aboni bagwi norok aborokni hakchal wngwi tongkheno chanai hinwi ang sanani muchungo. Swngkha hwnkha khe chini pocket ni rang ri rokni bagwi kisisa ma khaijajago, phiyaba sanani muchungo o jaga o YouTube rogo chwng bwswk le manba chini Tripura hasteo omorok bai cholwi thangna belai kutuk. Chwng aboni bagwino omo hairok kisa misa ang bo ma khaijajago, hwnkhe khe nakar di ano omo hairok norok video kwchar rogo baksa baksa ba disturb phano wngjakna, hwnkhe khe norokno ang abono sana muchungo norok jar jar sotorko bai omo hai apps rok phaikha hwnkhe norok naidi eba khe thwngnani swkang kwbangma uansugwi naikhe norok thwngna eba khe thwngya abono norok uansukdi. Phiyaba ang khe sao norok omorok bai hakchal tongma khe belaino chanai.